Halleluiah. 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 Hong pai mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ka lungdam, tuni-in kei pilna siamna hang hi lo-in ah, pawlpi sianu siapate na hi zongin, president pa na hi zongin tuni-in hun hong piak manin nakpi takin ka lungdam hi. A masa in ah, tuni-in pen Topa Pasian in ah Jesu Khazih leitung a om laitakin ah mihing 10 pen mittaw khelbai, mittawte pen damsak in ah, mihing kua in ah pen lungdam ko kik lo in ah, mihing khat bekin lungdam na ko seh hi. Tua ahih manin Topa in ah a dang kuate koi lai pai hiam ci a, na kan citciat sese veve hi. Pahtawi a ut le phatphat a ut, lungdam koh den a ut Topa Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni zong kei zong lungdam ka ko loh phamawh hi. A in Topa nget pen i lungsim taktak tawh lungdam koh hi a, i neihsa tawh ko leng pen lungdam sese mi a Topa pen. Tua ahih manin ah bangbang hileh, hih lai i kumpi ahi, Zogam kumpi ahi, Vuanzisu Dr. Vung Suan Thangte amah a cina in zato mah pai a hong ciah kik in ah, kum thak hong dawnsak in ah, nakpi takin lungdam ko in, nakpi takin i lungdam hi. Topa zong a lungdam hi. A nihna tuni in ah, siamah nute innkuan zong a nu pa mah in ah, zato mah pai in ah, damna mah tawh Topa'n hong ciahpih kikpih in ah, lungdam koh biakpiakna nui khawm hi hang. Nakpi takin i lungdam a, Topa zong lungdam hi. Kei zong pen a masa pen in ah ni thum, Vuanzisu pate a pai man ni thum ka nu pa man ah damlohna tawh zato va zuan in ah, nakpi takin ah Vuanzisu pate ngai zong, siamah nute ngai zong, keimah nupa ngai zong thu nong ngetsak man un ah, cidam lungnuam takin ah hong ciah kik thei ka hih manin nakpi takin ka lungdam hi. Hong damsak Pasian le hong kem hong cing, damna hong pia siavuan siamahte in minthanna pahtawina sem peuh tang tawntung ta hen. A diakin ah ka lungdam phadiakna ah, tua tungin pen a Sa Ing le U Lan Ciang yoga khansa ka man ningkum in ah, Dr. Ung Ngan Nguyen ten Paragon nu in ah hong bawl in ah, hoih takin hong bawl in ah, sum zong tampi hong la lo in ah, a damsa in ci in ah, tukum ciang kum khat hong lak kik in ci a, man lak kik in ah, ahi zongin tukum ciang ka kilahna teng pen a pa Bu Mu Ci Nguyen ten pen a miuta lotdaw ka seppih ahih manin ah, a pa hangin ah, a tanu in ah thupha hong bawl in ah, ningkum in zong hong lak in zah hong la lo a, ama sepna pen Zangkong Pyithu Siyung ci ah, a Sa Ing le U Lan Ciang ah tavuan khan a lian pen Paragon hi ni in ah, Ayu Hotel ah zong, Ayu Hospital ah zong amah tavuan khan mah in tu lai om in ah, tua tungin zong ka kilah ciangin Ayu panin ah Pyithu Siyung mah hong lah hong paipih in ah, pia khat zong la lo in ka tun, ka tawp, ka dam khit ciangin ah ka dawh nang ci in ah, lungdam koh biakpiakna in ci in ah, ka dawh le pen, a ba aw, no vin hong piak ing lo in ah, nang ci ciang u Hampi hih bang ciang le kumpi nasem lai pen kong kuhtah khak pen kei thupha hi in ah, kei kong ka dawh zaw hi, lungmuang le than nung hi ci. Halleluiah. Topa hoihna hi, Topa hong kepna hi. Tu bek tham lo in hih lai kong tun ciangin ah, zato ah ka kisapna, Zangkong panin ah a Sa Ing U Lan Ciang teng bawl khin in ka dam ciangin ah, ka mit ka lah le pen, ka mit a lang nih in ah pen khuaisei loh phamawh ci ahih manin ah, hun ngah nawn lo ka met Kawlpi ah khuaisei, a lang nih in khuaisei in ah, a bei sem peuh pen hih lai i pu ahi Vuanzisu pan a vekpi in vaihawmsak hi, nakpi takin ka lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. In tu teng pen, tu teng a pian theih nangin hong thungetsak nangmau teng hih lai panin ah, innkuan sianu siapate pan kipan pawlpi upate a neu pen dongin ah nong thungetsakna hang un ah, kei pan kipanin ah siamahte ahi zong, Vuanzisute ahi zong cidam ludam hong tung ka hih man nakpi takin ka lungdam hi. In ci ka cih mah bangin ah, lungdam koh biakpiakna pen a paipih zote tungah nakpi takin lungdamna om semsem a, kei bel lawlaw sen ka kam bek tawh Topa'n lungdam ko un ci ahih man ka kam bek tawh ka koh hangin Topa zong lungkem veve in um ahi hang. Topa'n thupha hong piang a, nong thungetnate uh tawh kei zong ni khat ni ciangin ah kum cin ma veve in Topa tungah lungdam koh biakpiakna ka piak zawh nang uh zong thu ngetsak un, nakpi takin ka lungdam hi. In tuni pen a beisa kum khat, kum khat ta hun khat hong kipia hi in ah, a beisa hun khat nong piak lai-in i kihanthotna pen um in, na upna bangin piang ding hi, cih hanthotna kong zat hi. Na up le na up bangin piang ding hi ci. Tua ahih manin ah na lungsim sungah kha kunkun se dah unla, lungneu in a ngalta zing hawngin kingaihsun se dah unla, an duh ngilkial in zong ngaihsun se dah unla, Topa in nang tawh omkhawm ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih man om hithiat lel in, ngalpi sungah namsau panin kong suaktasak ding a, kial sungah haksatna panin, an duh ngilkialna panin kong honkhia ding hi ci hi. Tua man lungnuam takin ah Topa tungah lungdam ko den in ah, Topa muanna tawh, a kammal zuihna tawh muan nuntakpih un. A sang pen nuntak nang le a hoih pen i ngel un cih i kihanthotna hi. Halleluiah. Topa in hong za takpi in, muang takpi in, a kammal nuntakpih in kalsuanpih ahih manin ah, kum bei December 31 khat ni dong ciang ngaltai lo hi hang. Halleluiah. An duh ngilkial om lo hi hang. A lim zaw, kawsan mi om maw? Bang tengah a lim teng mah lai in ah, pawlkhatte bang ka zum bang ka naupa hongte uh, kawsan mi sa a niam zaw deuh khat ka piak leh a lim zawte mah lei lai zaw lo, zaw lo muang te lai veve. Halleluiah. Ngap, i ngimna sang hi mate, i ngimna sang hi. Tunin kong ci hi. Tua leh puansilh nikten a lui teng na om hiam kong ci hi. Halleluiah. Tunin kum thak hi a, Topa in a beisa nate in hong kheng khin ta a, tuin a thak nate, a thak thute kong pia hi. A thak thupha kong pia hi ci. Halleluiah. Tunin kum lui a na silh uh a silh kua om lai nei uh a? Tunin puan lui a silh kua om kha nei uh a? Halleluiah. Topa hoih hi. A kammal bang i kalsuan, a kammal i um ngiat leh um in na up bangin piang ding hi a ci Pasian hi. Kum lui i kalsuanpih in i up bangin piang a, cidam ludam in ah kum luite nuamtakin kantan in tunin kum thak khit a nipi thumna a tung ta hi hang. Hong kem, hong cingbit, a kammal bang hong nunta, hong nuntasak ngiat thupha hong pia i Pasian in minthanna pahtawina sem tang tawntung ta hen. Amen. Tunin zong i kalsuanpih ing pen a diakin ah tunin pen naupang, nungak, tangval, khanglai tam i hih manin ah Kha Siangtho thu thukpite pen i sianu i siapate om ahih manin kha lam pen amau paipih mah henla amau hanthawn man, ei pen leitung pilna le leitung thupha hong piak theihna, ko leitung pilna ciang bek ko khuak in ban ahih manin ah leitung lam a nak pai zaw ni. Halleluiah. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho mun nih a masa in sim nuam ing. A masa i sim ding pen Joshua a lian 1 panin, a lian 1, a neu 2 pan 3-na hi. Ka nasempa Moses si ta ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak ngam sungah pai un. Moses tungah ka ciamsa mah bangin na khe-in a tolhna ngam khempeuh nang tungah kong pia ding hi ci. Halleluiah. Hih ciang pi khat thupha kong pia ding, lam khat, khua khat thupha kong pia ding ci lo hi. Na khe-in a tolhna ngam ciangciang, na khe tawh na tolh ngamna, na sih ngamna ciang thupha kong pia ding hi ci. Halleluiah. Na up le na up bang leitung buppi ciang na tolh ngam leh leitung buppi uk dingin ah, leitung buppi hauhna hong pia ding hi. Halleluiah. Khalkha ciang bek na ngim le Khalkha ciang i thupha hong pia ding hi. Na khe tawh na tolh ngamna ciang, na ngim le na ngim ngamna ciang, na pai le na pai ngamna ciang. Vuandok suak ding hing na cih le Vuandok ciang suak bek ding hi teh. Mangpi ciang na suak nop le na lungsimah Mangpi ciang bek suak ding hi teh. Khalkha hau pen ciang na ngim le Khalkha hau pen ciang suak ding hi teh. Kawlngam bup a hau pen na ngim le Kawlngam bup a hau pen suak ding. Halleluiah. Na up ding thupi hi bek a, na upna ciang kong kalsuanpih ding ci a. A nihna ah Thuhilhkikna a lian 28, a neu 1 panin ah 14, 14na ciang hi a, khatna sim masa hi a. Note in Topa na Pasian uh thu mangin, Pasian thu mang ding ci. A val a, sep loh bawl loh a, a free hong piak pen om lo hi Topa in. A mang sawl bang man ding. Topa na Pasian uh thu mangin, tuni-a kong ngen ama thupiakna khempeuh limtakin na zuih uh leh, Topa na Pasian un leitung minam dangte khempeuh sangin, Zomite khempeuh sangin ci lo hi. Kawl mite khempeuh sangin ci lo hi. Leitung midangte khempeuh sangin a lianzaw in note kong bawl ding hi, ci. Halleluiah. Topa na Pasian uh thu na man uh leh hih thuphate khempeuh note tungah kong pia ding hi, ci. A thupha pen 1 panin ah simsuk lecin 14 dongah a thupha, khuapi sungah thupha ngah, lo sungah thupha ngah, na galte mun khat pan lam khat pan pai dinga, lam mun sagihah tai kekin na gualzo ding hi cihna thupha. A gukna a thupi penpen, na hihna khempeuh ah, na sepna khempeuh ah thupha na ngah ding hi ci. Halleluiah. Pasian hong kamciam hi. Minam dang khempeuh sangin a lianzaw dingin kong bawl ding hi ci. Ei, pawlkhatte in pen thu a hilh ciangin ah baih ngaihsut ziau leuleu in ah, Topa min tawh, Topa hangin thupha ngahte i hi hi. Milian pente i hi hi ci-in a thupha tawh a kizom hih lamah i tavuan Topa thu i man ding le i zuih ding, tua pen mangngilh kha zel hi a. Topa in hong piak pen a fiang piak i cih pen bang hiam cih leh gupkhiatna, hehpihna tawh hong piak gupkhiatna ahi hang. Tua nangawn pen Topa in a fiang piak hi lo hi. Na up leh na lak leh gupna a ngah hi bek a, na lak kei leh na up kei leh a ngah tuan hi lo hi. Tua hi ciangin ah Kawlte in zahpaikhuan neh tavuan na ci zel in ah, hih lamah i ngah ding thupha, tua i ngah dingin ah en bang sem ding cihna om zel hi. Tun kalsuan in Moses tungah Topa in a cih pen bang, hih Joshua tungah kamciam pen, Joshua aw, lau kilkel loin hangsan takin kalsuang inla, Moses ka ompih bang kong ompih ding a, na khe tawh na tot ngamna ciang thupha kong pia ding hi ci. Halleluiah. A sep ding pen bang, kalsuan ding. Kalsuang in ci ahi ve. Motpiak sawm lo. Hangsan takin kalsuang in ci. Halleluiah. Tua ahih teh tuni naupangte, tuni tan 10 phi dingte, KG pan kipan in ah tan a kah, grade 12 dong a phi dingte, Topa in bang ci, lai hong hongsak ding hi, hong ci pah lo hi. Kalsuang in a cih bang, lai sim phot ding a cih nai ve. Lai sim ding, hangsan tak a lai sim ding, hanciam ding. Topa in a cian lai teng pen na nu na pa, i pawlpi, i thungetna tawh gualzo ding. Gualzo ding. Halleluiah. Na ngah nang pen, na sep ding pen bang, na lai sim ding. Lai sim phot ding, kalsuang ding, na kalsuan ding pen na lai sim ding. Na sim khit teh Topa aw, kei sep theihna hi ciang hi, a dang teng nang thei ta in. Halleluiah. Lai sim phot ding. Hau nuam. Na sem lopi in kihau thei tuan lo hi. Sumzian i neih loh hang, thungetna tawh, Topa muanna tawh ki-ap a i nget leh a kingah ding bek hi. Kimuthauh thei tuan lo hi. Sepkhiat kul hi. Tua ahih manin ah a haute zong baih tuan lo hi. Pa Kam, Pa Kham, Khual Za Kham in ah, Cin aw, hauh cih pen a baih hi lo hi ve aw, hong ci. A koici bangin maw ka cih leh, vei 16 vilvel ka lu tawh, ci tawi 16 in Imphal ah ka puak toh ciang, hih ciang a tung pan hi ngei. Ka liang mah a kawi dedek hi ci ahi ve. A sepna tungtawnah pen Topan thupha piak hi in ah, vei 16 va pua to lo hi leh a zian a ni ngah tuan lo hi. Tua ahih manin ah thupha i piak ngah nang pen a masana Topa muan ding, Topa pauna, Topa thupiakna, thuhilhna Lai Siangtho en lecin a lian 22, a neu 12na a tawpna, leitungah Pasian in mi hong piansakna a thubulpi in bang ci a, siamah nu na thei tam maw? ama thupiakte manna le, ama thu manna le a thupiakte zuihna ahi hi. Tua ahih manin ah leitungah mi hong piansakna pen Topa thu manna le amah i thupiakte zuihna hi. A thupiakte banga nungak tangval kei ciang pan kipan in ah, khatna ah Topa minthan nangin ama thu manna le ama thupiakte zuihna hi a, bang hang a thu mang ding? Mihing hong bawlna pen a thupiakte zuihna, a thupiak bang. Mihing in ah amah i thupiakte i zuih khatna kisam hi a, a nihna ah mihing i hih manin i nu le pate pen i vak kik ding, i tah kik ding pen i tavuan hi. Topa deihna zong hi. Tua manin na nu na pa na vak kik nangin, na nu na pa a deihna a sapnate na piak zawh nangin bang kisam? Na zon kul ahi ve, na zon thoihna pilna kisam hi, siamna kisam hi. Tua manin tu laitakin pilna zonga, siamna zonga, neih le lam na zon leh na nuteek na pateek a vak zo, a tah zo kik ding hi. Tuate na leiba pen, na mawhpuak pen na tavuan a si pan ding ahi hi. Tua ciangin ah, tua ciang na tutteh, na nu na pa na vak zawh, na tah zawh ciangin Topa thupiak le Topa thumanna. Bang hang? Nu le pa vak ding bang kisam? Efesa 6 a neu 5na khawng in teh, nu le pa zahtakna in nuntak sauna le thupha ngahna hi ci mawk hi. Tua ahih ciangin ah Topa deihna, Topa thumanna pen nu le pa vakna tahna hi. Tua na vak zawh, na tah zawh nangin hih lamah pilna sangpi, siamna sangpi na ngah kul a, na ngah nangin ah a phu a khah pen lai na sim kul hi. Tua manin nakpi takin lai sim kul hi. Leitungah a minthang vangvang, Abraham Lincoln, American te tamada 16 yauh mioh tamada hi inteh. Tua pa pen no ciang a sen, ko ciang a sen, a zawn dan pen ngen ding hi lo. Mate, a nu le pa zawn dan pen singphukte hi lel a, a inn uh pen danih mu ci hi. Tua ahih manin ah amah pen Topa muang suang ahi hangin ah pen a zi a ne ni ding om lo. A sangkah nang zong haksa. Tua laitak na lungsim sung bang piang hiam cih leh, ka ngol ciangin ah, ka kum cin ciangin ah tamada suak leng pen ka ngam ka lei zong puah zo ding a, hih banga sila innteng hihnate zong phiat zo ding a, mate, tua ciang ka nu ka pa zong pen vak zo tah zo ding hi ci. Ngaihsun, ngaihsun sun leh tua leh American gamah mi minthang pen leh a aku hoih pen leh a etteh tak kua om hiam ta ngaihsun sun te ni a, pathama mioh American te tamada pen George Washington na hi na. George Washington pen a ci a tua mahmah tamada sem nuam a, a ngaihsut ciangin a George Washington i laibu a thu patih pen sim leng, sim ngiat leng pen tamada sen tung hi cih ngimna na nei hi. Tua ahih manin ah tua laibu va zong, va zong in ah a zon leh pen mu in ah, a mu hang sum nei lo hi. Ahi hang hehpihna, a deihsakna mahmah nei ahih manin ah, a deihna le a simnopna thei ahih manin laibu saiten pen va kawm in ah, a free in kawm phot a, ahi hang kamsiatna tawh nguahzu in ah, a laisim khit teh a koih pen a laibu pen nguahtui in siasak hi. A nu le pan zong zawsak zo lo ahih manin ah, ni kua vilvel a inn va pai, va pai in sing ek in ah, a thatang tawh lawh a, ni kua sing a sat sit, na a sepsak khit ciang tua laibu pen loh zo pan hi. Ahi hang tua laibu a sim manin tha ngah a, pilna ngah ahih manin ah 16 yauh mioh tamada suak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah naupangte aw, tua zah a zawng ei sin hi sen nai lo hi. Nang zong American te tamada na suak loh hang, khamtung mite, Zomite i vuanzi choh zong suak thei hi teh. Te a tu ci zo zong suak thei teh. A minthang pen pastor zong suak thei teh. A minthang pen ei lakah hiah ong ong te ciang khawng, tua ciang zong ngim lo in ah, Kawlngam bup a hau pen pa zong suak thei teh. Halleluiah. Bangci tua i laisimna, na khe tawh na tonh ngam na ciang a cih pen, na lungsim hite pau leh na lungsim kausak inla, na lungsim sausak inla, golsak inla, na ngimna sangsak inla, na ngimna ciangciang, na tupna ciangciang, na ngelna ciangciang Topa'n thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hauh masak zong kul hi lo. Cihtakna le thuman thutak tawh, Pasian thu manna tawh, tua pen a tung ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah kha lam tam sawk kei dah ni ka ci in ah, i lungsim pen i zaisak ding, i ngaihsutna pen i sansak ngiat ding. Tuni-in i kalsuanna hih pen na totna ngam ciang ciahteh a saupi deda mah, a sangpi mah ngim ding hi hang. Mate. Tanglai i pianthak mah in, tu laitak a piangthak lo hi uh teh hong ci leng hong dong to ding. Suan Do Cin, nang bang thei nai, kei ka pianthakna sawtpi hong ci khin ding vive. Tua ahih man kha lamah piangthak nai lo hong ci lo. Piang Pasian thu a mangai tam. Pasian in ka Lai Siangtho, ka kammalte muang inla, um inla, nuntakpih in ci. I nuntakpih taktak teh a piangthak taktak hi ve. A piangthak takte nungtolh nawn lo ahi ve. Tua hi teh tua nungtolh thei nawn lo. Pasian thu bek tawh a kivakna, a kingenna, biakinn sung, pawlpi sung, innkuan sungah nungta in, ngam nuamah teng inla, thuman in om in. Na thuman leh Pasian i kamciam khempeuh minam lian penin hong bawl ding a, mate, minam lian penin bawl ding a, khuapi sungah zong thupha ngah, lo ah zong thupha ngah, ngalte tungah gualzawhna, na hihna khempeuh ah thupha ngahpa na hi ding hi. A tawpna, ka thangah penpenna, tawpna ka gen na theih den uh. Nang pen midang khempeuh ten na tungah leiba hong la ding a, nang lei na ban ngei kei ding hi ci. Tun, bang hang, ei hatna ei siamna hi lopi. Siavuan pate zong, vuanzi pate zong, a zato lupna pen leitung tuatin tuat leh teng tampi a tan ganan bei ding ahi ve. Siamah nute zong nih hi mawk hi ve. Tampi bei ding ahi ve, kei zong tampi bei ahi ve. Ahi a, leiba ni ciah ahi a, ciah lo. Bang hang, Topa in leiba in kong koih thei ding hi ci. Topa thuciam man hi. Topa khial ngei lo hi. Hong hehpih ding, hong huh ding, hong kem ding, hong sik ding, hong pia ding, Topa in hong ngelsak hi. Halleluiah. Tua pen upna tawh i thungetna hang hi. En, a nihna bang ci, nang pen a makai dingin hong koih khin ka hih manin a nungzui, mi nungzui in kong koih kei ding hi ci. Tun, vuanzi pa bek zong en vo. A makaipi in kikoih khin a, bangbang hi ta leh kiteel kik a tun. Mate. A niamna ko teelcing. Halleluiah. Ama siamna, ama pilna pen tampi kipha hi, a lang bang kipha hi. Ahi a, Pasian in ama kammal bangin na a sep manin a gualzo kik hi. Halleluiah. Tuate Pasian up man hi. Pasian i muanna hang a kingah a kik hi. Tua pen Pasian in a lutangsa pen a nungzui in koih lo hi. Kei zong tu ciang Pasian a nungzui in koih tuan kei. Pasian hoihna hi. Nang zong hih ciang panin a niam zong koih lo ding a, a lutang hang koihna le a sangna hang koih khin ka hih manin a niamna na tung kik thei ding hi ci. Tuni na nek na dawn, vantung thupha, leitung thupha hi, a sangna mun le a niamna mun i cih pen kha lamah a sang pen nang koih khin ahih manin ah, Pasian thu mangin a kammal na nuntakpihna nuai kiat ngei lo ding ci. Halleluiah. A nihna, na muan nak leh na nek na dawn, tuni na nek na dawn sang zing ciangah na nek na dawn pen lim zaw ding hi, hoih zaw ding hi. Tuni na silh na ten sangin ah zing ciangah na silh na ten, tukum na silh na ten le na nek na dawn sangin ah mai kum ah na nek na dawn hoih zaw ding hi. Tuni na omna na inn sangin ah mai kum ah hoih zaw ding hi. Nikum sangah inn toi zaw om kua om na hi ua? Om lo. Inn hoih zaw vive mah pai. A zai zaw vive mah pai. A niam zaw a tuaksuk khat beek mu lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tungah, Topa in ah na sik ngamna ciang, na tot ngamna ciang thupha kong pia ing ci ahih manin tuni Khalkha ciang bek zong hi lo, leitung bup dongah a minthang dingin ah, a kizel zo dingin ah, i sep i bawlna ahi zong, i nuntakna, i kalsuannate sempo ah Topa in ompih ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah i nuntak bang a dik kha, Pasian in mi hong bawl ahih manin ah Pasian thu man masak ding, Pasian thupiakte zuih ding. Tua teng i zuih khit teh, hih lai-ah tua Thuhilhkikna a lian 28na a kipatna limlim panin zong pen thuman distinction thum ngah ding. Bata sung na cih leh bata sung ngah ding. Na upna bang sem ding, kalsuan ding tuni. Na kalsuanna, na totngamna ciang ngah ding. Na up kul, na sep kul. Tua in nidang i pate i pute in amau na kiniamkhiat in ah bang na ci hiam cih leh, na lu ciang na man leh, na lutang ciang na man leh na liang ciang ci hi ve. Na liang ciang na khan man, na nget ngam leh na kawng ciang ci hi ve. Hi lo, piangthak nuntak tua bang kiniamkhiat ding lo. A lu ciang na ngim leh a lu ciang ngah ding hi pah lel. Na liang ciang na ngim leh na liang ciang. Topa hih theihna pen hih zah a ciangtan om lo, na tot ngam ciang ci na pia nang a lai on ciang nemnem ciang mek na nget leh nang a hamsia na hi ve. Distinction na ngim leh, na ngim ngam leh nihna. Bata sung na ngim leh Topa deihna tawh kituak pan. Halleluiah. Kalsuanpih ding, si ke khan bang ci, kal tampi hong suanpih in ci. Suanpih in zong ci lopi, na tot ngamna ciang pen ning ci lo maw Pasian in. Halleluiah. A kal tampi suanpih in zong Topa kiang nget ding nawn lopi mate. Lungdam ko ding. Hong suanpih ding ci na teng suanpih ta in Topa hong muang ngiat ding. Hih thei hi ve. Ei kiniam khiatkhiat pongmawk in ah, a Pasian sungah Siangtho Bawi in ci zel ahi ve. No pianthak ma pen mehlim mahmah ding, tawm mahmah ding ci. Hih thualthual in lim mahmah in kham lo. Tua pen pianthak nuntakna hi lopi. Mate, tam mahmah ding, meh pen tam mahmah ding, piangthak i hih khit cianga. Lim mahmah ding, a nihna. A thumna, thuk thithe ding. Halleluiah. Tua ding a ve piangthak nuntakna. Halleluiah. Tua hi ve. A na lim mahmah ding ci kingkiang in, tawm mahmah ding ci khong. Kuan sawng ding, a ne ding, a sawng masa ding ki en en. Ka khuapihpa Sia Lian Khua Mang, ka zawlpa zong hi e. Aman bang ci hiam cih leh, lam ka bawl lai ko, a lohtama in zum lo ka hi ve. A lohtama sem in ah, a me kul hi kici de pen ah. Meh nek ciangah pen, a sa pen vo thum khawng bek ahi ve, ahi lingleng in ah, tua pen en phot. Aman bang ci sem cih leh, hih sa tawm mahmah dingin meh a lim hang tawm mahmah hi leh pen khuamuite neng ci ahi ve. Meh pen. Bang hang hiam cih leh i lawmte muh loh kal, en, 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 en dingin i lawmte muh loh kal, hih ci kai vat in ci se. Tua bang nuntakna pan hih ciang mah Topan tun veve hi. Tuate a sang pen a ngim ding. A meh zong tam ding, a sa zong tam ding, lim mahmah ding, thuk thithe ding, na vah tak a meh ding. Halleluiah. Ei puan zong tuni a thak kei a cuai lo. Ka dia ka piara pa, Zam Lian in na media pan bang ciam tin khat ve a pi tawh zi a pai in ah, a pi na lei sawm zong hi lo in ah, khedap khat en ahi ve. Ai ta Zam Lian, pi in a tam lai ngel ve, lei dah o, ci ta. Aman a om sa ciang ahi ve, ama ngaihsutna pen. A hiang, Zam Lian pi lo. Zi na neih sawm le tun lawm ngai pianpian ta nei ciang. Numei i cih pen a thak a muh nak le a deihte hi maw. Halleluiah. Tua leisak zo dingin Pasian thu ngen ngiat in. Zon ngiat kul hi. Aman a deih khit zawh nak le pen na leisak zawh kei le pen na maimial thei veve hi. Itna bek tawh kilam thei lo hi innkuan pen mate. Tuate, amah pen na pen numeite ni cih pen a thak hi ding. Mi neih nai lo hi ding, a paw thak ahi nak a deih ta hi ve. Tua hi teh, nang pen kantatsak mawk in na nei khin ve, a om ve, a hoih lai ve cih tawh kingah lo. A thak a paw thakthak lei ding, a lei thithe zo ding a zong Topan thupha pia ding. Halleluiah. Deih ding, nei ngam ding, deih ngam ding, ngim ngam ding mate. Oh, pasal na nei uh le zong, na pasal ung zong pen a sen mi ding mahmah. Kha lam ei zong le zong, leitung pawpah minthang. I Kawlngam ciangah taya haw le zong a haw ziahziah, a en ziahziah, a minthang mahmah mah ngim pah lel hi. Zong ngim ngam ding, zong kalsuanpih ngam ding, pai ve, kalsuan ding ci ve. Neh huai le neh theuhtheuh ding. A pau zia zong mate siam ding. A mit piak zong siam ding mate. Mate. A khat pai lanlan khong bang zah huai ang kuan en mawk ding. Hi thei lo ai pen mate. A chiam kat zia cia ve Kawlten mate. Tua zong siam kul. A haute i deih zong tua bang dan mah. A mite zong tamu thu sia, i thungetna zong tam zaw ding. Set kat pah lel ding, Topa hi vivi bel kei a ding ai ve. La pah ding lel ai ve mate. A pasalte zong tua mah. Numei ahih leh popular mahmah ding, Pasian zong um mahmah ding. Hau zong hau mawh khol lo ding nute pate. I sungte khong zawng mahmah leh kingim mahmah veve thei. I paina lamte i manawhte zong bangbang leh nupite papite in i zawn mahmah hang, hih singkung nuai khatah an i ne zaw zong, i ne sa zaw zong a cihsa hang mate. A cihsa hang. A zing ciang mengla song puai zawhte tua sungah lut taktak le a piau zo kuamah om tuan lo ding. Ka laisai hua ta inn sungah aircon tawh a vekpi a omna sungah lut lenlen in a khua ul nawn lo pah le lai ve mate. Tua ding ahi ve i nuntakna. Piangthak nuntakna i cih tua hi ve. Tua i ngah nang pen Pasian um ngiat ding. A kammal pen um ngiat ding. Amah i thute pen thu mang ding, a thupiakte zui ding, um ngam ding. Topa in hi ci ahih manin lau ken ci ahih man lau lo ding, hau in ci ahih man hau ngam ding, kalsuan ngam ding, sin ngam ding, laisim ding, hanciam ding, na sem ding, cidam ding Topa. A san siam ing leh Topa in thupha i ngim le i totna leitang ciangciang le i ngimna ciangciang Topa mimal kim ciat in thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam hi. Amen.